Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit teknikal analysis untuk tengok ke manakah pergerakan market. So apa yang dah terjadi semalam? Bitcoin drop sampai almost 62 ataupun dah sampai pun 62. So nanti kat mana kita tengok di chart lebih detail. So apa yang dah berlaku semalam sebenarnya? So ada beberapa yang Zul dapat tengok yang dah berlaku dan kenapa price betul yang jatuh, dan cakap tu dah tak kisah pun benda tu jatuh, maknanya kita dah memang expected boleh berlaku benda tu. Yang tu dah ada sharekan itu. So nanti tu kita akan review lagi untuk hari ni apakah ada lagi drop ke bawah ataupun tidak. So guys, let's go. Sebelum itu let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang dah berlaku dalam tempoh 24 hours semalam. So first kita tengok di total market. So total market berada di mana kalau ikutkan total market drop sebenarnya. Kita expected dah akan drop. So total market berada di 2.54. Macam mana kita tengok total market kita 2 di 2.6, tu anda 2.5 untuk pagi ni. So dropping banyak, almost 3.47%. Ini kita akan expect ada drop. Semalam dah berlaku drop, sebab itulah kita tengok penurunan. So volume meningkat malam 126, so 19% increase volume. Kemudian BTC still lagi, BTC dan BTC dominan dan Ethereum still lagi sama, minggu 46 dan 18. Ini kita tengok dropping semalam, mostly kita tengok dropping dalam Bitcoin dan juga expected di altcoin juga akan effect sedikit, tapi expected altcoin tak effect banyak sangat. Sebab tengok semalam BTC 46.8, so 46.1, Ethereum 18.9, tu hanya orang kata tak banyak effect di Ethereum, ini effectnya di BTC. Ini kita tengok dropping semalam lah more dalam bentuk BTC. So kenapa kan dropping semalam berlaku? Ada beberapa faktor sebenarnya yang berlaku. Antara disebabkan di Binance US, kemudian expected untuk sebab ETF future. Kenapa ETF future nanti tu akan terangkan. So per kali Lego kita tengok harga semasa untuk pagi ni. So Bitcoin masih lagi berada di 62.6. So ikutkan ada dropping sampai 62k, kemudian kita bounce balik dan bertahan di kawasan 62. So adakah akan lagi berlaku dropping? Nanti tu akan tengok di chart. So untuk semalam Bitcoin drop almost 4.6%. So adakah perlu anda worry? Supposedly anda tak perlu be worry, nanti tu akan terangkan. Hopefully apa yang tu terangkan dia anda orang kata aku kata si cool down lah, anda tak perlu panik di dalam market. So di Ethereum berlaku 4.1 to 2.2%. So dropping 2% tak masalah, tak apa-apa. Kita dah berada di 3.3, 3.8. So now dapat 1, meaning kalaupun kita drop untuk hari ni, tapi still lagi kita sedang melakukan kenaikan 4.1k untuk Ethereum. Binance bersama 478. Even kalau kita drop pun untuk ni, semalam drop 5%, tapi untuk kenaikan daripada 380 ke 478 still lagi kenaikan. So untuk Cardano back to 2.1, kemudian kita tengok semalam Cardano naik sampai almost 2.3, 2.25, so drop 3%. So lain Solana ya naik, yang lain drop dia naik, so ke 200. Sebab tu cakap Solana antara good coin untuk anda simpan untuk long term. So SIP drop 5%, DOT 4%, Dogecoin 4%. So mostly semua sedang melakukan dropping, hanya beberapa coin. Kita tengok Chainlink di Solana naik, so another coin naik. VeChain naik, so siapa ada VeChain. So guys, mostly semalam so altcoin buat apa yang dipatut. So kita akan bincangkan apa yang berlaku semalam di Bitcoin, kenapa dropping semalam. So ada dua benda yang utama yang berlaku, disebabkan satu di exchanger di Binance US kita melakukan dropping sebanyak flash dropping 8k USD dollar untuk di Bitcoin. Sebab tu tengok another flash drop di Bitcoin. Kemudian kita tengok apa yang expected berlakunya. Kita expected ini adalah kata sebanyak cakap, ini orang kata bila ETF future di launch. So cakap kita dalam sebagai kripto kita tak nak ETF future, kita nak ETF Bitcoin, bukan ETF future Bitcoin. So kita tak nak ada future tu. Future dia sebab apa? Kita hanya beli kontrak, kita bukan buy betul-betul Bitcoin. Kalau ETF Bitcoin kita akan buy betul-betul Bitcoin. Kalau ETF future Bitcoin kita hanya buy kontrak, meaning kita buy hanya cakap mulut saja, kita tak buy betul-betul Bitcoin. So expected kalau siapa ada, mungkin kat Malaysia tak adalah, tapi US maknanya US kata harap dia orang tak belilah, kata BTC future ETF BTC future. Sebab apa? Itu hanya kata daripada anda buy mulut aja, baik anda buy betul-betul Bitcoin, buy betul asset. Macam juga macam di siapa yang trade di gold. Contoh ni kita trade di gold. Kalau anda trade di gold tu, kita ada chart gold. So gold kalau harga sebenar, kalau ikutkan dalam kita beli gold untuk hari ni dalam 200 lebih 1 gram. Tapi kalau ikutkan di chart harga sampai 2000
2,000, 10,000, 8,000, tak silap tu di hampir 2,000. Tu ingat price itu hanya price dalam kertas, tapi bukanlah price betul-betul harga emas. Itu yang kita katakan bila berlaku bila kita ada ETF future Bitcoin. So nanti tu kena chart dua akan expectkan ETF future Bitcoin tu price dia chart semalam dropping. Tu lagi sebelum tu kita pergi ke total market dulu. Sebelum kita total market, kita akan tengok fear and greed. Fear and greed index kita berada di 70 SL. So ini yang kata agak sihat. Pergerakan sihat ini sebagai investor kita tak nak satu price tu kena berlaku kenaikan yang terlalu drastik, kita ada pulih cool down. So kenaikan 85 now kita akan scare. Kita siapa yang jual ni adalah siapa akan scarekan buyer, kita akan scare paper hand. So investor still lagi kita tahu mana-mana support kita. So sebagai investor kita tahu kena kejatuhan ni normal aja. Kejatuhan ni normal untuk resting, macam juga kita nak resting kita punya RSI, kita punya fear index. So lepas kita resting kita akan ada good pump balik. So nanti tu akan terangkan ke mana. So apa lagi, kita akan pergi ke chart. So pertama kali kita akan pergi ke total market dulu. So, total market untuk semalam apa yang dah berlaku di 4 hours. Kita tengok macam mana total market dropping daripada, kalau ikutkan sini, daripada 2.6. So macam price target. So untuk semalam kita dah ada awal-awal tu kita ada good start hampir 2.7 2.69 trilion, kemudian price tu drop balik ke 2.5. So ini kita tengok stabil 2.5. So dropping ini adakah dropping yang ada worry? Bagi tu tak worry pun. Kalau ikutkan kita ada sebelum ni kita ada break minor resistance ni. So now kita akan ada mencari good support. So good support ke mana untuk di total market ni kita akan cari. Baik, ini dah kita break out all time high. So all time high total market. So total market boleh lagi drop dalam macam juga sebelum ni. Kita boleh still lagi drop ke 2.45. Ibu jatuh ni adalah retest untuk sebelum kita ada good pump untuk atas. So untuk Fibonacci retracement, swing high, tulis swing low to swing high, kita akan expect kita ada good support kat sini. Dan support kita ni betul-betul juga di kawasan kita punya di all time high yang lama 2.48. So meaning untuk hari ni mungkin kita tengok total market still lagi drop. Tu ingat bulan 10 kita masih lagi ada last week untuk minggu depan. So hopefully minggu ni kita ada sikit correction untuk kita good pump untuk sebelum ni. So correction untuk minggu ni maybe kita drop dalam 2.45, dan kemudian minggu depan last week untuk bulan 10 maybe kita akan good pump untuk naik balik ke at least macam tu target 2.7 ataupun kita akan cari kita punya new minor resistance. So expected kalau price ni total market drop dalam kawasan ini, barulah kita akan ada good news resistance. Kalau swing high to swing low, expected kalau jatuh balik 2.48, meaning kita ada 1.6 kita betul-betul balik di target dalam 2.8. Dan 2.8 ni bukan kata minor target, and then kita ada juga live target iaitu di 1.2, yang mana sebaik mana kita break saja major resistance yang sebelum ni, kita akan pergi ke 1.2, 1.6. So journey tu dah sampai tu, kata be patient. So normal aja correction itu yang perlukan kita correction. Sebab apa? Kita perlu resting kita punya RSI. So, hari ni hari Jumaat, so hari last. So expected hari ni adalah hari ni disebabkan semalam berlaku dropping. So expected untuk hari ni takkan ada berlaku banyak pergerakan. Mainly maybe kita akan tengok another dipping ke bawah sikit lagi. And then untuk hari Sabtu Ahad kita akan sideways. Kemudian minggu depan hari Senin Selasa kita akan ada maybe good pump balik. Sebab apa? Kita tengok RSI dah pun kata berada di overbought. Dan RSI dia berada overbought, RSI dia berada 50. So meaning kita give time saja. Sebab hari ni hari Jumaat, so last day untuk minggu ini. Kemudian kita Sabtu Ahad kita ada lagi open. Menggunakan Sabtu Ahad kita expect ada berlaku sideways aja. Kemudian minggu depan barulah kita akan expect ada good pump balik. At least kita akan pergi 2.8 trilion untuk total market. So meaning bila total market 28, meaning kita tengok ada harga coin juga akan melakukan peningkatan. So normal untuk hari ni dropping. So tak perlu be worry pun, kita hanya perlu resting untuk cooling down di dalam market. So another kita tengok apa yang melakukan penyebab kejatuhan tu. Kita akan tengok ni. Siapa tahu ini Bito. So Bito ini adalah daripada company ni, daripada company ni ProShare Bitcoin Strategy ETF. So ProShare ETF ni adalah bukan BTC ETF, dia hanyalah ETF Future, BTC ETF Future. Future tu apa macam cakap? Dia hanya buy on paper. Meaning kita buy tu tak betul-betul buy asset tu. Kalau anda kalau tak ada future tu ETF BTC yang macam kita tunggu yang Gale Scale punya. Kalau ikutkan ini, kita tunggu yang ni banyak. Kita tunggu yang ni, Gale Scale confirm plan to convert GBTC into Bitcoin ETF. So ini yang kita tunggukan. Bitcoin ETF ni adalah
orang kata fund yang beli betul-betul Bitcoin. Dia beli betul Bitcoin, dia simpan. Kalau di di ProShare tu, ProShare kalau tengok tadi di Bito, chart Bito ni, okey, ProShare Bitcoin tadi ETF ni, ini hanya beli kata kontrak atau beli kata kita macam nak cakap, kita beli beli mulut aja, kita tak beli betul-betul aset tu, kita hanya beli on paper tu, kita hanya manipulate price. So apa yang berlaku semalam ini expected, walaupun kita tahu BTC malam di Binance US, tapi ini juga menyebabkan semalam tengok good pump, kita ada breakout kita punya all time high, kemudian hari ni kata take profit tu price dah balik sampai ke dia punya betul-betul opening. So itu yang berlaku. So apa lagi yang boleh berlaku, hanya ProShare ni kita akan boleh expected lagi kalau dia boleh lagi drop ke bawah. Drop bawah tu kan expected dia akan kata efek pergerakan harga Bitcoin lah. Sebab apa? Expected ini kata penggunaan leverage. So leverage yang banyak expected dia akan drop membawa. So now apa yang berlaku, hanya jangan paper hand, jangan takut dalam market. So Bitcoin je simpan, kata jangan panik dalam market. So kata hold saja anda punya pegangan. So di Bitcoin expected jatuh. So jatuh sampai mana yang kita boleh expectkan. So untuk jatuh, untuk anda takut risau, pertama kali kita tengok chart dulu macam mana kita dah pun breakout major resistance. Dah breakout major resistance, kita belum ada solid lagi retest. So untuk yes, kita ada 1 candle, 4 candle untuk dah retest, tapi untuk orang kata good retest belum lagi. So apa yang boleh berlaku di chart di BTC, kita akan tengok untuk dropping untuk minggu dropping ke 56 ataupun 57k balik untuk satu Bitcoin. Sebab apa? Normal kalau kejatuhan ini adalah kejatuhan macam cakap, seperti mana berlaku di Cardano, Ethereum, Corti, kita lepas major resistance, kemudian lepas all time high, kemudian kita drop balik. So boleh juga berlaku di Bitcoin kalau ini berlaku, orang kata good position untuk re-entry dalam market. So kita buy di all time high itu, tapi all time high kita gagal, macam cakap, macam seperti kita nak bertahan di 65, kemudian kita push ke 64 barulah retest. So ini yang cakap yang zone nanti-nantikan. Tapi apa yang berlaku, ada cakap juga kita seperti kalau gagal, kita seperti akan jatuh ke bawah. So jatuh bawah sampai mana untuk Bitcoin tu, seperti kita boleh jatuh, kita be ready, worst case kita boleh jatuh sampai 56 dan 57. Drop lagi bawah meaning kita in danger zone lah. So apapun, Bitcoin drop ke 57 normal, tapi adakah akan berlaku? Itu boleh berlaku, tapi kita ada satu trend line je. So sedang monitor satu trend line yang atas ni. So selagi mana price itu masih bertahan atas kawasan ni, good retest, kita probably ada good pump balik untuk naik ke atas. So be patient aja. Be patient pergerakan. Dia buat apa? Pergerakan kalau ikutkan wave yang tu monitor 0, 1, 2, 3 kita belum complete. 3 kita belum complete. So expected 3 kita mungkin berada di 86 ataupun 75. So give a time, maybe bulan 11 baru kita nampak 86. Kemudian ada sedikit retest kawasan 4 ke 86 ke 70 balik. Kemudian kita akan ada 5. Kemudian kita adakan balik ABC punya untuk penerusan. ABC ni akan menentukan sama ada kita akan terus pump ke atas ataupun kita ada small rejection untuk di bawah. Itu yang kita expectkan untuk berlaku. So step by step. Untuk sekarang apa yang kita monitorkan ialah normal untuk price itu drop balik ke kawasan ni. So ini kita akan cari kita punya minor support. So minor support supposedly kita akan ikut saja yang ni. Tapi untuk kita dapat sedikit detail, kita akan cari swing low to swing high, dan kita akan dapat minor support mostly dalam kawasan ni. So minor support kita sama dengan kawasan kita punya base. So kita akan expected untuk price boleh drop sampai sini ataupun another minor resistance daripada breakout. Pada breakout yang ini expected yang ni. So price boleh lagi drop kawasan ni. Apa yang kita nak? Zona ialah kita hopefully kita dapat kita dah bertahan untuk minor support yang atas ni. So kita hopefully kita boleh jatuh bawah ni, tapi mostly kita hopefully kita hanya dapat jatuh kawasan ni, iaitu dalam trend line ni, meaning kita ada still lagi good momentum untuk naik. So untuk minggu ni, jika hari Jumaat satu hard, maybe kita akan ada sideway untuk resting kita punya fear and ingrid. Macam mana 86, hari ni dah 76. So good, expected untuk fear and ingrid, hopefully kita berada balik sampai di kawasan dalam kawasan yellow ataupun neutral. So hopefully untuk satu hari ni, seperti kalau hari ni ada lagi drop, hopefully biar hari ni berlaku sikit drop lagi, drop ke sampai 61 ataupun 60, ataupun juga drop whatever dalam minor support ini, untuk at least kita test balik trend line yang sebelum ni, untuk test trend line pattern bearish, untuk
breakout, retest dan pump balik ke atas. So apa ini akan berlaku? Ini akan menyebabkan kita RSI kita akan cooling down, stock RSI kita cooling down, kemudian kita fear and index kembali normal, meaning paper hand dah keluar dalam market, dia akan FOMO, dia yang game FOMO ataupun paper hand dia akan jual kata asset di dalam market, kemudian kita akan ada good buyer balik, kata diamond hand ataupun strong buyer akan buy balik di kawasan ni untuk menjadikan ini kawasan good base, kemudian expected price tu akan good pump balik untuk naik ke atas. Itu yang tu expectedkan di dalam chart. Hopefully itu yang berlaku. Walaupun dalam data kita boleh berlaku, tapi kita be ready untuk juga price tu boleh drop dalam 56k. So tak perlu panik. Apa yang perlu panik, kita perlu hanya panik bila price itu kembali balik ke bawah kita punya major resistance sebelum ni, itu dalam 50k. So kalau drop bawah tu barulah kita hanya kata sedikit bear movement lah. Tapi zaman cakap bulan 10, 11, 11 kita naik expected di atas. So ini adalah check out. So untuk cooling down normal, so expected even kalau kita boleh, kita akan boleh drop sampai, hopefully kita akan drop sampai dalam kawasan 60k, dan worst case kita boleh jatuh dalam 57. Tapi worst case tu kata good position buy untuk last investor, kita masuk, jangan masuk all in, masuk sikit untuk expected dia naik atas. So kalau drop bawah, kita akan hold kita punya buy Bitcoin, kita akan tunggu saja, kita akan hold kita punya position untuk long term, so untuk Bitcoin dan ada altcoin. So itu yang berlaku di Bitcoin. So apapun dah tunjuk hari ni, semalam kalau ikutkan siapa berada di Discord tu ada share, di Facebook juga, di Facebook tu ada share punya, probably kita akan drop ke dalam 63. Semalam dah jatuh. Kalau ikutkan di Facebook tu ada share. Dah open kejap. So kita separate di tu punya, tu ada share sebelum ni di Facebook. So anda perlu follow kat di Facebook. Okay, yang ni. Okay, tu ada share kan. Tengok ni potensi untuk drop ke 63, 62. Sebelum 17 awal tu ada potensi kita drop 63, 62 sebelum pergerakan 75, 86. RSI untuk recover SI ke 50, 65. So kalau kita bertahan di 65k, kita akan more bullish. Tapi kalau kita break bawah 65k, meaning kita akan sedikit weak lah untuk bullish. So apa yang tu share sebelum ni, tu ada share yang ni. So, kita pada 64 possible kita boleh jatuh 62 untuk RSI. Sebab apa? Tengok RSI pun boleh jatuh bawah, sudah jatuh bawah, dan untuk hari ni dah pun berlaku untuk jatuh ke bawah 63. So itu yang expected tu. Anda perlu follow kat tu punya Facebook. Dan kalau anda nak more detail, anda boleh join tu punya membership, dan anda boleh join dia punya Discord. Dari Discord hanya tu akan share di Discord dulu, kemudian barulah tu share di Facebook. So itu yang tu berlaku. Hopefully jangan panic sell. So be patient aja. Mungkin tahu ada yang buy di all time high, macam cakap break all time high, last position. Memang last sebab apa? Last ialah kita breakout retest ini, kemudian last buy adalah bila test all time high, kemudian lepas all time high, meaning kita dah tak ada good position untuk buy. Ini last position buy, kemudian ini second last. So sekiranya lepas lagi, meaning kita dah akan hanya layan profit lah. Kita dah, sebagai investor, kita dah tak ada dia punya position, kita hanya boleh entry untuk leverage saja. So itu siapa yang nak buy, hold saja position. And then kalau anda nak tambah lagi, anda tunggu sekiranya price tu drop 57. Kalau tak drop, kita layan saja apa yang masuk ni. Sekiranya price tu bounce balik kawasan ni, kita akan layan balik profit yang position sini. Kalau drop bawah ni, anda boleh lagi tambah position di dalam Bitcoin untuk collect more asset. Jadi kan asset jatuh, asset murah buy. Bila asset tengah naik, kita layan saja profit. So jangan buy masa waktu tengah pump. So tengah pump, kalau kita baru nak cari position, anda perlu beware, anda perlu prepare hanya punya mental untuk kejadian seperti ni. Sebab apa? Anda buy high. So buy high, expected price tu jatuh, anda perlu sediakan mental anda. So kalau buy low tak masalah. Anda expected kalau low lagi, anda buy. Kalau anda expected, hanya tunggu saja, given time value tu akan melakukan kenaikan. So itu yang dari Bitcoin berlaku, apa yang berlaku untuk ini. So itu yang tu expectedkan di Bitcoin. Kemudian kita tengok lain-lain chart Ethereum still lagi in good condition, good pump. So apa yang akan berlaku banyak, kita akan tengok BTC dominant. So BTC dominant, apa yang berlaku di BTC dominant? So BTC dominant dah dropping bawah kita punya minor resistance. Ini kita akan drop sampai mana, kita akan cari kita punya new support. Swing low to swing high, kita akan expected untuk Bitcoin dominant boleh jatuh sampai minor support ini. So minor support dah pun sampai. So adakah dia bertahan? Kalau bertahan, meaning kita akan ada good pump balik untuk BTC dominant retrace balik ke atas. Retest atas sampai mana, kita akan cari another minor resistance.
swing low to swing high, kita akan seperti inilah minor resistance. So now kita monitor minor support dan minor resistance ni untuk pergerakan Bitcoin. Sebab apa? Sekiranya BTC dominan meningkat, kemudian total market juga meningkat, kita akan seperti 1.6 breakout, kita akan pergi 40, hampir 49%. So now untuk BTC, tengok BTC market, total market kita seperti ada sikit lagi dropping. So dropping ke bawah sampai kawasan 48 ni, apa yang akan berlaku di BTC dominan. So mainly kita akan tengok harga Bitcoin akan drop. So drop ini kita akan tengok dia akan ada another push untuk at least masuk balik ke dalam kawasan ni sebelum kita ada good bounce. So good bounce tu apa yang kita expectkan, sekiranya total market naik, kemudian BTC drop, kita akan expect altcoin akan melakukan kenaikan. Tapi kalau kita tengok di total market drop, kita akan expect BTC dominant akan sikit meningkat. So meaning total market drop, BTC dominant meningkat, meaning kita tengok harga price akan menurun, Bitcoin dan altcoin akan menurun. Tapi apa yang kita nak expect, apa yang tu expect akan berlaku ialah kita akan expect untuk di total market untuk seminggu ni mungkin akan drop lagi, untuk drop ke dalam lagi. Kemudian untuk minggu depan baru kita tengok total market dah berada di 2.48 di all time high lama. Kemudian expected di total market akan melakukan peningkatan dan BTC dominant akan bounce balik kepada mana support untuk retest kemudian minor resistance, dan hopefully kalau break kita akan dari 49, meaning kita akan tengok another huge pump untuk Bitcoin. Kalau kita tengok RSI dah berada di oversold, kemudian stock RSI pun hampir berada oversold, kita ada lagi sedikit lagi momentum untuk turun bawah untuk RSI, untuk bawah ni expected sampai bawah. So untuk short term, good retestment, good cooling down untuk market sekarang ni. So bagi tu normal untuk market, tu akan tunggu malam kan tu punya leverage punya coin dah pun stop loss. So stop loss tak masalah, kita akan biar saja. So now tu akan tunggu net position expected dalam kawasan 60 ataupun 57 lah tu punya position tu. Sebab apa? Minggu ni kita akan tunggu minggu depan barulah tu akan jadi position yang lain untuk leverage. Tu untuk minggu ni kita hold sebab kita tengok expected price boleh lagi drop ke bawah. So itu hopefully minggu pagi ni tu akan dah terang lebih detail untuk Bitcoin. Sebab apa tu terang lebih detail kepada Bitcoin? Sebab Bitcoin akan drive main utama. Kalau Bitcoin jatuh, altcoin lain jatuh. Kalau Bitcoin naik, expected altcoin lain juga naik. So apapun kita tengok di total market tu gagal untuk breakout kita punya all time high ataupun kita punya couple handle. So meaning kita akan mencakap total market drop, kita akan expected semua coin BTC drop, kita expected semua coin juga drop. So meaning total market tak ada lagi untuk naik ke atas, meaning total market tu dropping bawah. Ini adalah untuk altcoin punya total market, meaning kita tengok Bitcoin dan altcoin akan dropping disebabkan total keseluruhan market still lagi ada expected untuk sikit lagi dropping untuk dalam 2.45. So guys, waktu itu saja untuk pagi ni. So mau terangkan kepada Bitcoin. Sebab apa tu, takut nanti ada yang panik sebab dropping ni. So ingat jangan panik, kita walaupun sebelum ni kita berada di 50, sekarang kita dah 62, dropping sikit, apa salahnya? Itulah kata cooling down. Dalam market biasa ada orang akan ambil profit di kawasan all time high. So kita tengok profit itu sampai mana. Mostly bila dropping ni bercakap kita ada retest ini ialah yang investor tunggukan. Macam tu sendiri pun kalau tu nak tambah Bitcoin, tu tak buy di kawasan all time high, tu akan buy di kawasan retest. So tunggu retest. So kalau tengok ada good momentum untuk naik, barulah kita buy. Tapi buy pun jangan buy long in, buy untuk tambah sedikit saja. Kemudian kalau ada lagi drop, kita buy. Kemudian barulah kita akan layan balik profit untuk naik atas. So consider kalau anda buy FOMO, ini adalah ataupun investor, kita consider inilah dua position buy last untuk kita sebelum kita dilarang buy invest lama lah. Iaitu retest di kawasan all time high yang retest all time high yang lama, fail, kita akan another second retest di kawasan di major resistance. So ini adalah kata last untuk invest, ini untuk last. So expected naik lepas ni, kalau drop lagi bawah kita dah tak invest, kita akan hold saja kita market dan kita akan tunggu another low untuk invest more, untuk expected more long term punya pegangan. So guys, waktu itu je untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan lain. So siapa yang sebelum tu pergi, tu akan tunjuk tu penyelur. Sebab apa? Semalam tu tengok ramai yang kata join tu punya membership. So kita tengok nama-nama yang join tu, thank you kepada siapa yang join. Sebab tu join tu punya membership semalam agak ramai buat live malam. So guys, ini thank you untuk first kali yang tu Selemis ada ni, Muhammad FH. So thank you, 2 hari lepas dia join. Kemudian semalam kita ada Nur Hayati, Khairul Izwan dan Rohit Sapuan. Dia expected
Empat ni dah pun Zul masuk punya Discord. So macam cakap Discord tu macam mana nak pergi. So Discord tu anda perlu pergi dekat Zul punya page. Kemudian anda akan nampak Zul punya Zul akan pergi Zul punya face dulu. So anda pergi ke Zul punya face. Kemudian anda cari kat bawah ni, kita akan seperti ada nama Zul, lepas tu ada home, video, playlist. So anda akan ada membership. Anda klik saja membership dan supposedly dalam tu akan ada link Discord. So siapa yang dah join membership, dia akan nampak lah membership ni. So dia anda boleh join dia punya membership. Nak join macam mana, tekan saja button join. Dan kita boleh tanya lah, anda boleh tanya dua sebarang pertanyaan di Discord tu. Dia akan cuba bantu anda lah. So guys, itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi malam nanti. Malam nanti ada review and dua akan jumpa malam ni dan tengok macam mana pergerakan. Expected untuk hari ni kita akan ada another drop ke bawah, at least ke 60k. So normal, jangan panik. So anda normal, good long term investor. Kita akan sekiranya kita retest balik kita punya major resistance dia tu di lawasan 57. Be prepared untuk kejatuhan 60 dan juga back to 57 sebelum minggu depan. Kita ingat minggu depan kita ada 1 week lagi. Expected bila drop itu kita akan resting kita RSI. Fear index kita kembali neutral, meaning good position untuk data menunjukkan good position untuk kita invest untuk more untuk long term. So anda boleh invest more banyak lah untuk sekiranya point market di kawasan 60 ataupun 57k. So guys, itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan lain. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.